Tarpuji madebata napuna huriai alasaut ulau ni huria di bagasa sadarion mamasuhi maresmihon rumah dinas ni amata sekretaris jenderal. Opui harus hormati kami amang sekretaris jenderal amang kadep doh inang kadep sudia kadonga preses ina nami amane preses dia mokka amanami do raina nami MPS nang hadir di so akadongan padita resort nadohot makalason ulauta do sudia kahanggi nami naso haguarak kami sada-sada. Mula tema parjulu terpuji matu hatta. Siala proses nama cegajang di perdalanan ni rehab sekaligus pembangunan utuh ni bagas sekretaris jenderal melohami diri kalau sosala parningotan mulai tahun 2007 di masa ni Sekjen OPT Simorakir nungabuita bayakon ima nani inganan ni Sekjen saliling kurang piga tahun manungai ini hampir 26 tahun 20 tahun nate kiada ni bagas ni sejeta nasongoni rumangna alani mascelas rohani huria molona boto hami ate sian sabagian aka silelehon uang masuk uang kasni HKBP boy dialokasihon lah mabangun bagason sada hal nama cai luar biasa doi di dosni rohani pimpinata asa boy songono muse dipature dengan bagas ni sejeta nama cai Willion di damang dok dainang pimpinan nami nang sudah hita na pumudison ima tangyang nami tangyang namar situ tu debata asa hok matutu bagason diojahanna hot di ujahanna tugu songon na ni inang padita na kaning debataru na pauli hossa tugu di rasang-rasang na doh di hacing-hacing na bagas si bagading tuon bagas pangalapagogo maon aroroan di pasu-pasu sadok HKBP IDC na posona martangiang mangarade mangulon mangalak gugu lao mamain patupahon naumuli di sadok HKBP ima tangyang ta alani selama madihita salu na HKBP secara khusus madiangan amanami sekjen nate alhamudo na mangingani amang do mangingani selama mak sonai do ni inang padita benni manakaning ba las rohanami molo terus di bagasan ya keramah tamah kamu hospitality na macadinggan terlemobi inang full smile tongan di bagason menyambut akatamu naroate tokati kining ro asa hica rohani halak naro las rohana mula tongan di bagas taon jala bos rohanami di moloh buah penakaningan ni periode na hodok kanakaning alisanga do ingot komplekon ingananon hea dison eborus kay marpida matu tu inganan eborus tasonari tangapalo boto di masa eborus dia na jolo hea tinggal di ingananon nagay marpida do atar tudulukan alani lapatan na ba molotung dia na masa tangyang ta molo hope sa heleon na mata Dr. Victor Tinabuna di sohon ala memang tersongon na holsoa do pui porus dikini ala heana sida tu bagas tani pale bangate baga pres nami rumah dinas ni distrik Sumbang Selo nina dang songon bagas na huingani hamin piara zainna jadi memang biar doro ha masuk tu bagas ni opute poruson tiang na sangar tersongoni songon na penuh dengan ketegangan tersongoni marak penuh dengan wama dohonon jadi ba au pesodok kodo
Memang bolo bagas ni naposo ni Tuhan ikon hohom do. Hohom sonang iba masuk. Dame tarida. Tersongoni manian bagas niaka naposo ni Tuhan yate. Jadi mah kesan nami kalau ber kami do bagason masai hohom molo halak narotu bagason pitor sonang dame rohana. Jalai matang yang nami saluhu na. Tang yang ni mau kili preses maon. Wakati kineng ro paro haulion. Ada makon. Ada meoma bagason. Di perdalanan di huriat atau katiki dan ro. Selamat madihita saluhu na. Horas madihita di damodok dainang. Shalom.